Cugwevu ni igikino c'umugambi PAEEJ. Ni igice c'icumi. We Nowera, gira unyumve. Nowera, Nowera mushiki wanje, Nowera we, gira unyumve. Mana y'ijuru n'isi, ewe ndusi no kuko Imana yamaze kuba itabi aya masaha. Ewe musaza wanje, urarubonye. Nowe, gira unyumve, unyihera igipfovya nje kwipigira amayi. Nowera, mbeba sharimutse ko nzi neza uru ruganda rwa mushiki wanje Nowera? Mbwira, ndi ngaha. None sister, ntubona ko amasaha ari aya? Ndabona ko wamaze kononekara aho, ntubona ko uteye isoni wewe? Oya, mbwira n'ukuri. None ushaka ndakubwira iki? Nanje kuraba mushiki wanje Nowera, nawe anyihera icupa setu. None nkaho uribaza ko jewe nokora mu mufuko nkaguha amahera yo kuboreka umeze uko? Urampa sasa, urankunda, ndabizi ko umpasha Nowera, wowe urankunda. Nta nikuta rimwe ndaguha. Ewe ewe, urampa wonyuma gutya uri mu mbosi. Gusa rero gakinze ngo sha Nowera, umpe. Ndaguhige aho gwakubuza kuja kuryama ngo ushaka ibyo uhabwa. Nowera, yewe ndazi kwigira ry'iterabwoba ryawe be n'iyo mihimbiri yawe. Uvuze gute? Utiki? Subiramwo ibyo uvuze, eh? Jewe nayivuze yuko bihora bishika ugasorora byeri tukanezerwa. Ushaka kumfata ko jewe ndikijiju ntabyumvise? Oya. Aba n'abantu banje, si imihimbiri, kandi baragusumba kane gatanu. Oya, reka, wabaye nabi sisi, usigaye ukara. Nakubwiye n'abatari wowe uje kungerageza. Oya, nta jewe, reka gusa nyene raba umpa amahera jewe nigendeye kugora. Amahera yiki? Wandimiye he? Nimba wankoreye, hembesha. Ewana, reka kungora, jewe mpa amahera nigire kwigurira inzoga, ivyo bindi navyo ni ivyawe, kandi nyarusa jewe reke kukugora. Genda we, ninde ariko aragora uwundi? Ahubwo giye iyo wariko uraja, ureke kudutesha umwanya utugorera ubwenge. Reka kwanikira amenyo shano wera, kuko izuba ryarenze. Mbega se wanduza amahera? Ndayanduza ntayanduza, ibyo ntibikuraba, kandi kuri iyo embouteillage twikorere sha. Nkore embouteillage? Yego, va ngaha. Sawa, hinge ndakwereka. Unyereke iki? Wihende gusa. Reka ntware n'umupira n'umwe, barampana makeya, nta cupa mbura, uza akagayo usigaye ungaye. Ushaka amahoro, ntukore kuri izo mpuzu, kandi kuri akajagari ngaha. Si wowe uriko urakazana none ivyo, umenga wicaye ku matwi. Ndakubwire rero, aha ni ukuvutura ibeki yukumigwa. Oya. Ivyamenyo vyoca bihera. Tekereza, reka ndakureke, ndabona ko wasaze, ntumpitane gumya. We Nowera, gira unyumve. Nowera, Nowera mushiki wanje, Nowera we, gira unyumve. Mana y'ijuru n'isi, ewe ndusi no kuko Imana yamaze kuba itabi aya masaha. Ewe musaza wanje, urarubonye. Nowe, gira unyumve, unyihera igipfovya nje kwipigira amayi. Nowera, mbeba sharimutse ko nzi neza uru ruganda rwa mushiki wanje Nowera? Mbwira, ndi ngaha. None sister, ntubona ko amasaha ari aya? Ndabona ko wamaze kononekara aho, ntubona ko uteye isoni wewe? Oya, mbwira n'ukuri. None ushaka ndakubwira iki? Nanje kuraba mushiki wanje Nowera, nawe anyihera icupa setu. None nkaho uribaza ko jewe nokora mu mufuko nkaguha amahera yo kuboreka umeze uko? Urampa sasa, urankunda, ndabizi ko umpasha Nowera, wowe urankunda. Nta nikuta rimwe ndaguha. Ewe ewe, urampa wonyuma gutya uri mu mbosi. Gusa rero gakinze ngo sha Nowera, umpe. Ndaguhige aho gwakubuza kuja kuryama ngo ushaka ibyo uhabwa. Nowera, yewe ndazi kwigira ry'iterabwoba ryawe be n'iyo mihimbiri yawe. Uvuze gute? Utiki? Subiramwo ibyo uvuze, eh? Jewe nayivuze yuko bihora bishika ugasorora byeri tukanezerwa. Ushaka kumfata ko jewe ndikijiju ntabyumvise? Oya. Aba n'abantu banje, si imihimbiri, kandi baragusumba kane gatanu. Oya, reka, wabaye nabi sister, usigaye ukara. Nakubwiye n'abatari wowe uje kungerageza. Oya, nta jewe, reka gusa nyene raba umpa amahera jewe nigendeye kugora. Amahera yiki? Wandimiye he? Nimba wankoreye, hembesha. Ewana, reka kungora, jewe mpa amahera nigire kwigurira inzoga, ivyo bindi navyo ni ivyawe, kandi nyarusa jewe reke kukugora. Genda we, ninde ariko aragora uwundi? Ahubwo giye iyo wariko uraja, ureke kudutesha umwanya utugorera ubwenge. Reka kwanikira amenyo shano wera, kuko izuba ryarenze. Mbega se wanduza amahera? Ndayanduza ntayanduza, ibyo ntibikuraba, Kandi kuri iyo embouteillage twikorere sha. Nkore embouteillage? Yego, va ngaha. Sawa, hinge ndakwereka. Unyereke iki? Wihende gusa. Reka ntware n'umupira n'umwe, barampana makeya, nta cupa mbura. Uza akagayo usigaye ungaye. Ushaka amahoro, ntukore kuri izo mpuzu, kandi kuri akajagari ngaha. Si wowe uriko urakaraza hano? Umenga wicaye ku matwi. Ndakubwire rero, aha no kuvutura ibeki yukumigwa. Oh, yeah. Ivyamenyo byoca bihera. Tekereza, reka ndakureke, ndabona ko wasaze, ntumitane kumya. Cugwevu ni igikino cy'umugambi PAEEJ. Bandugu, muragira neza ngo butije ntibupfe ubusa. Ehe, okay, ca mwegeranya bwose aha, kurya mugenzi wanyu abigize. Iziraho murazikoraniye basha, mva ngaho muzimaze n'ukuri kuko ntimwazishavuriye. Emwe, twe n'abakozi banje, iyo twiyemeje ikintu turagikora. Ntinyi iyo tugavye. Karibu rero kuri atelier de soudure chez Jackson. Jags. Eh. Kumbura umunyamitwe ndeme aka kanya nyene. Ega yanishwa n'ubwoba n'ibihuha, naho ubu ninakijwe ndahinda kabisa. Emwe, je nta kintu nosubizamo vraiment, uko amaso yamaze kunyemeza. Ese uko kuntu aba bakozi bafise discipline we! Ushatse kuvuga ko kuntu bari sérieux ku kazi? Ega niki gisudire kimeze, usudiriye vyinshi ahembwa menshi. Ni tashe. Ah, nico gituma mbona bafoye imigongo bakaniye. Hewe, barazi ko ritava mu kirere. Bajya barabizi, kandi urabona ko bakuze, bazi ico barondera, si nka ba bandi bishitse bakarironka bareheza mu nzoga. Sha, wafashe umurongo vraiment, kandi je te félicite. Merci. Kuko wakoze ibintu bizima. Merci beaucoup. Ufise na matériel za qualité Quand vraiment. même. Nk'ibi nivyo mba nkunda rero. Ubona? Rivuge none. Iriki. Au fait, iyo ukeneye kuronka abakiriya, niko bigenda. Rondera ibintu de qualité. Basha, warabitoye vraiment. Aha abakiriya ntuzoronka niyo ubakwiza na nyarya hata abandi bahari. Sha, naje ndabibona bizogenda neza, kuko kuva ntanguye ndanamaze kubona akarusho. We nakubwiye, ntuzoronka aho ubakwiza niwawe umwizigirwa gusa. Ntiwishinge guha umwanya zambura kimazi. Yo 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 yo! Nowe. Sa? Umwanya nataye n'ubu ndacawuririra. Aho ntakoze, nzohariha kwiruka. Na cyane cyane uje kure ya ba Donald na Hondos, kuko bajya ubimenyereye, sinomenya naho waciye. Reka kunyibutsa agasuzuru ka barya abahungu. Urazi ko bamburiye isoni umunsi uraho ngo ndabagurire amayoga. Ahubwo nibutse ibya zijya mbundega, numva noyogwa. Jewe n'ubu singishaka no kubabona aho bahagaze, kuko atakindi kibavamwo ataho gusesagura ayo batarondeye, bagacoresha kandi atari bimuga. Ibyo bikwiye kuguha ikigwa, Jackson, kuko urwaruka rutari ruke nibyo rwibereyemo. N'akamaramaza n'ukuri. Je simbona akazoza kabo bategereye PAEEJ ngo bakore imigambi yabo. Erega hari n'abageni bamwe bamwe baronsa ry'amahera y'umugambi, baca barondera amapasiporo bigira mu mahanga kurobera, Cawumva. aho kuyakoresha icyo bayaherewe. Ca wumva none, wumva atari abasuma baba bivye, ahubwo baba bakwiye gufatwa bagahanwa. Abandi nabo baca birongorera aho gukora umugambi bayaronkeye. Naje iyo wemera ne guhava ngwa mu uwo mutego. Reka gutwengajaga. Oya, reka Jese aho ntwenge. ndisha urabizi, ikibabaje ni uko bibagira ko ari ingurane ibwirizwa gusubizwa kugira ngo urundi rwaruka ruyakoreshe. Kandi rero ico ni ikibazo gikomeye cane. Ni ubuhimbiri gusa, nta n'ikindi. Bibagira ko ayo mahera aba yatanzwe kugira ngo arangure umugambi yasabiwe. Asha. None kumenga amafaranga hatangirwa rimwe, kandi na PAEEJ ikaba iyakurikirana, bigenda gute? Je sindavyumva. None baza ko batabigira babiteguye. Bakoresha urwenge, kuko urazi ko PAEEJ yakurikirana kugira Ndabizi. ntiyononekare, kandi hakurikije integuro muba mwapangiye mu nyigisho. Erega ibyo ndavyumva, kandi ndazi neza ko na PAEEJ iba yaje kugendera umunyamugambi, kugira ngo barabe ko ariko akora ibiri muri nyanteguro nyene. Emwe, umuntu iyo yateguye ikintu aragikora akagishitsa. Gusa n'ubube gito. None nk'ubu iyo ugiye bikaca vyanka, ugaca ugaruka wumva utabujakaye. Rwose, nico gituma jewe ibyo ntavyo nokora kweri. Ahubwo Jackson, urazi rero, ingo tugende nkwereke nkwihera akazi gato. Yo nanje nteba ntaraza. Naho ruba rumeca. Sindarusiga sha, nta kazi kaba gato. Sawa, tuzanye poste ya sude na merezi, ungirire protection ku muryango, abasuma ntibazohave bangirira nabi. We sha Tito, cuza n'irya mereze n'irya poste sude vya mobile, dukore ako kantu. Dufatiye kuri iki gice c'icumi c'igikino c'Ugwebu duhejeje kumviriza, umugambi PAEEJ ubashikiriza ubutumwa bukurikira. Turumvise ko harugwaruka iyo ruronse amafaranga y'umugambi ruheze rukayakoresha iyindi migambi batayaronkerejwe. Turumvise kandi ko Donald na Hondose bariko basaba Jackson ko yobasororera mu mahera y'umugambi. Tukaba tunumvise ko hari n'abandi baca bayaronderamwo ibyangombwa, bagaca bigira mu mahanga kurondera y'ubuzi. Aha rero tukamenyesha ko ayo mafaranga, mu gihe akoreshejwe ibyo atagenewe, ko bifise ingaruka mbi ku wayasabye, kuko aheza agasubizwa, kandi ko hari ikurikiranwa ry'ikoreshwa ry'ayo mafaranga rigirwa n'abajejwe umugambi PAEEJ. Aha rero tukamenyesha ko ayo mafaranga, mu gihe akoreshejwe ibyo atagenewe, ko bifise ingaruka mbi, kuko haheza hakaba ingurane mu kuyasubiza. None Donald na Hondosi ubwo bazoteba nyene bakondora Jackson ngo asange ariko arabasororera mu mafaranga y'umugambi? Ni mu bice bizokurikira. Hari ico mubaza, hamagara canke mwandike ubutumwa bugufi kuri 68 401 040, canke muhamagare kuri 22 40 51 46. Cugwevu ni igikino c'umugambi PAEEJ. Muzohora mugikurikirana iminsi yose ku wa gatanu, igihe c'isaha 12 zo ku mugoroba, ku kinyamakuru Shikiriza.